Sakantikon spoken tutorial-na rimchaksoa. Da·alo an·ching WHO-ni length for age percentile growth chart-rangni gimin nianggen. Ia tutorial-o da·alo an·ching skie ra·na am·enggiparangara rokomgni percentile growth chart-rang ong·a. Growth indicator-rang aro growth indicator-na point-rangko donani. Percentile growth chart-rangara maiachim uko an·ching ma·sie ra·angna. Ia chart-rangkora bi·sani dal·roroaniko nianio dakchakna gita tariaha. Iako World Health Organization-ni MGRS tariaha. MGRS-ni miksonganiara Multicenter Growth Reference Study ong·a. Damdok a·songrangoni sak 8500 basegimin bi·sarangko toaha. Ia a·songrangara India, Brazil, Ghana, Norway, Oman aro USA ong·a. Ia bi·sarangara dingtang dingtang jatrangoni ong·a. Uamango minggittam apsan grikani gnang. Pilak basegimin bi·sarangnan ma·ani sokko kana. Uamang pilakan tika so·manaha. Uamang pilakan namgipa an·senge dal·roroaniko man·enga. Ian dingtang dingtang a·songrangni bi·sarangni apsan bewalo dal·roroaniko mesoka. Uamangni dal·roroanina namgipa an·senge dal·roroaniko nangani gamchataniko mesoka. An·senge dal·rorona gita namgipa cha·ani ringani, an·seng baljokani aro rongtal an·talaniko nangchongmota. Ge·anti bilsi aro me·a me·chikna ong·rong bewal be·en jrea aro changroaniko donataha. Growth chart-rango bi·sani changroani aro be·en jreaniko gipin bi·sarang baksa tosusaa. Ia bi·sarangara ua bi·sa baksa apsan bilsini aro gender-ni ong·a. Ia chart-rangara bi·sani dal·roroanio neng·nikani dongani chinrangko seng·gnang mesoka. Ia tutorial-o an·ching rokomgni percentile growth chart-rangni bidingo ma·sianggen. Ge·anti growth chart-an miksonggipa growth indicator-ko tona gita jakkala. Dal·roroaniko nina gita growth indicator-rangko jakkala. Iano bi·sani bilsi aro toanirangko apsan ra·ronga. Skanggipa growth indicator-ara length for age ong·a. Gnigipaara weight for age ong·a. Antirango, jarango ba bilsirango ia indicator-rangko growth chart-rango donata. Ian dal·roroanio je champenganikoba ma·sina gita dakchaka. Bi·sani gender-ni kri ia growth chart-rangko jakkalna nangchongmota. Ia tutorial-o jakkalgipa growth chart-rangara World Health Organization-ni ong·a. Ian atchi daldaloni bilsi 2 ong·gipa bi·sarangna ong·a. Ia growth chart-rangko uamangni website www.who.int-o man·gen. Bi·sani gender-ni kri meligipa chart-rangko basebo. Uarangko download ka·enba print ka·bo. Da·o an·ching percentile growth chart-ni skanggipa rokomko ma·sidape ra·angna. Ian length for age growth chart ong·a. Length for age growth indicator-ko dona gita iako jakkala. Ia indicator-ara stunt ong·gipa ba kan·dikgipa bi·sarangko ma·sina gita dakchaka. Ia bi·sarangara ru·uta somoina chu·onga gita cha·anirangko man·jani ba sataitaiani a·selo ong·naba gnang. Bilsini krina bate changrogipa bi·sarangko ma·sina gitaba man·jola. Ia chart-rango ka·mao donggipa sronggipa line-ara x-axis ong·a. Ian bilsiko mesoka. Atchiaoni bilsi 2 gapaona kakket bilsiko antirango aro jarango donataha. Jakasio kosakchina dakanggipa sronggipa line-ara y-axis ong·a. Ian changroaniko centimeter-rango mesoka. A·mang rongni ba·renggipa sronggipa line-rangara changroani 1 centimeter barianiko mesoka. Ia chart-rango an·ching length for age-ko donani gadangrangko an·ching ma·sie ra·angna. Skanggipao kaketgipa bilsi jarang aro bilsirangko x-axis point-chi chin dakbo. Uni ja·mano changroaniko y-axis point-o chin dakbo. Iako nangdimgimin sronggipa line-ko sakgita bilsina chin dakgiminona ra·doangbo. Kosakchina dakanggipa nangdimgimin line-ko sakgita bilsina chin dakgimin point-ko ra·doatbo. Ia point-chion ge·gni ra·doatgimin line-rang batsotgrikachim iakon plotted point ine minga. Sakanti bi·sanan antiprakoba ja·anti toanio point-rangko donatronga. Dongimin point-rangara ong·a bewalo ong·engama uko nibo. Nanggenchim ong·ode bi·sako gital dake totaibo. Jekai, bi·sani changroanira mija batanggimin somoio re·bae toeanina bate kan·dikbatna gita nangja. Kan·dikbatgenchim ong·ode ian toanio banoba gualani donga ine nikna man·gen. Ia chart-o chin dakaniko ma·sina gita mingsa dake nianiko dakangna. Ia graph-o adita jarangni ja·mano Anitani length for age-ko chang·gittam chin dakako nikna gita man·a. Ia miting point-o Anitara ja 3 gapaha aro changroani 64 centimeter ong·aha. Da·o ia point-o Anitani ja 6 gapao changroani 70 centimeter ong·aha. Bon·chotao ia point-o bilsi 1 gapo uni changroani 78 centimeter ong·aha. Growth chart-rango ge·bonga gonggegipa rong gnanggipa line-rangni bidingo an·ching da·o ma·sie ra·angna. Ia ge·bonga gonggugipa line-rangara basegimin percentile-rangko mesoka. Iarangara 3-gipa, 15-gipa, 50-gipa, 85-gipa aro 97-gipa percentile-rang ong·a. 3-gipa aro 97-gipa percentile-rangko gitchak rongni line-rangchi mesoka. 15-gipa aro 85-gipa percentile-rangko komilani rongni line-rangchi mesoka. 50-gipa percentile-rangko tangsek rongni line-rangchi mesoka. Ia percentile-rangara bi·sako toani gadangrangko miksonga. Ge·anti percentile line-ko dake mesokachi ma·sie ra·angna gita man·a. Ia graph-o Madhav-ni changroaniko 3-gipa percentile line-o chin dakata. Ian unbaksa apsangipa bilsini 97 percent-ni bi·sarangni una bate changrobataniko miksonga. Unbaksa apsangipa bilsini 3 percent bi·sarangsan una kan·dikbataia. Ia graph-o Anuni changroaniko 15 percentile line-o chin dakata. Unbaksa apsangipa bilsini 85 percent bi·sarang una bate changrobata. Unbaksa apsangipa 15 percent bi·sarangsan una bate kan·dikbataia. Ia graph-o Priyani changroaniko 50 percentile line-o chin dakata. 50 percent bi·sarangni changroanide ia percentile line-on ong·bata. Uni gimin Priyani changroaniara uni bilsi apsangipa bi·sarangni changro bewalo ong·toka. Ia graph-o Rohanni changroaniko 85 percentile line-o chin dakata. Ian unbaksa apsangipa bilsini 15 percent bi·sarangni una bate changrobataniko miksonga. Unbaksa apsangipa bilsini 85 percent bi·sarangde una bate kan·dikbata. Ia graph-o Fatimani changroaniko 97 percentile-o chin dakata. Ian unbaksa apsangipa bilsini 3 percent bi·sarangni una bate changrobataniko miksonga. Unbaksa apsangipa bilsini 97 percent bi·sarangde una bate kan·dikbata. Bi·sani atchiaoni bilsi 2 gapaona ong·rongbewal changroaniko da·o an·ching ma·sie ra·angskana. Length for age growth chart-o ian 50 percentile line-o ong·a. Me·chik bi·sani atchiao changrobewalara 49 centimeter-rang ong·a. Ja 1-o me·chik bi·sani changrobewalara 54 centimeter ong·a. Ja 3-o 60 centimeter ong·a. Ja 6-o 66 centimeter ong·a. Bilsi 1-o 74 centimeter ong·a. Bilsi 2-o me·chik bi·sani changrobewalara 86.5 centimeter ong·a. Me·asa bi·sani atchiao changrobewalara 50 centimeter ong·a. Ja 1 ong·o me·asa bi·sani changrobewalara 55 centimeter ong·a. Ja 3-o 61.5 centimeter ong·a. Ja 6-o 67.5 centimeter ong·a. Bilsi 1-o 76 centimeter ong·a. Bilsi 2-o me·asa bi·sani changrobewalara 88 centimeter ong·a. Gnigipa percentile growth chart-ko weight for age growth chart ine minga. Iako apsan series-ni gipin tutorial-o skie on·gipa gnang. Dal·roroanio neng·nikanirangni bidingoba ua apsan tutorial-o skie on·gipa gnang. Talbate ma·sina gita chingni website-ona re·ange nibo. Ia tutorial-de ianon matchotaha, bak ra·anina sakantikon mitela.